Hake phaji tini ni video Awang Sokwrang pa hake sanam naine lena Awang bagi norok paranya nukhna tipra sambani grogo thangka paranya manthogo pia Awang Sokwrang la norok bani grogo ba nugya ma masaya khona hani bagai o video no nai nogo sanamai chaini di Awang Sokwrang belake kothok hake phaji tabok Awang Sokwrang songna bagai ready khlailaisnai obo hangka mami mairom ni ang tini Awang Sokwrang songnai obo hai mami mairom ba Korea ni phanungo tabakha awang ni mairom angna nangnai hangka obo haike mami mairom no songna sakang tin hoite chai gonta teiyo somui tongnai hain bagai kang tabok teiyo somna bagai ready khai tongo omno tabok teiyo somri nai naidi ka tabok teiyo ready khai ko omno haike teiyo somui tonri nai hangka abo je Awang Sokwrang songna bagai omo haite kapla nangnai tamnika o je te kapla tei sai bini phap phainai a phap baisi bo monai sudu phap baisi ke bono muhnanai naidi ka tabo bo 4 ঘন্টা pore oba ke karikha a je somani teiyo khibirinai oba ke khibui oba ke je mairomo pias rok rnai hasing rok rimano hangka hasing rok khate o bahai motom phainai hani bagai hasing rok reisai mano angkha obo sudu pias hing rakha o jaga thok rnai tei swtui nakhadi som rnai naidi ang thok rwano o jaga o tao som rui tongo ei kana ji thok bisi gobang kha chaglak tamnika bisi gobang kha belai phainjolo chai meyangnai hangbai kisa kom phana rakha chao tabok aje thok bai pias rjangno kaham ka sapolnai aje mairumno yaba ke kaham ka phanangai sapolbai nai yaba ke sapolnai oba ke pura saga tola bemong phanangai sapolnai tamne ka bagi sapol yaka tupa nangya ka baksa thok ye pano ngai thanai je hain bagai kaham phobono sapolnai pias rok romani yaklo ka phaji tabok songna bagai tiyar khainai e o jaga je te kapla atap kapla o abono mairom no lukhlainai ega hake lukhlai di tego yaba ke ta sopong tongti belai sopong ge khaga ta ngai koli mengnai hain bagai bono odek kha rimanai tabok phaji songna bagai oba ke kaslao kha tuinyanai o kasla odek kha tuinyanai belai kasla tuita sopong di hain bagai kaslao tui odek kha roi oba ke asukri nai aga phaji o jaga je tabok ha silna bagai o je kasla sukromani jaga o je jora tui phap thangyang na bagai jaga ha silna bagai hare dikhainya o tabok hare dikhainya nai tongo yaba ke harbek sanam nyanai nai tongni video pulan thing paichak jora nai tongni nugano bahi ke harok sil tei bahi ke horok ro nugano norok yaba ke silnai ha jorao o silma nayang tei jate phap thangyang nangnai phap thangka hangkala muyangnai hain bagai yang tei phap thangyang nangnai phap thangyang na bagai kaham ka yaba ke ha silnai yana jika bono ha kaham ga sil yaba ke silnai silai bono leperi nai ang tei phap thangka hangkala muyangnai hain bagai phap thangria khaina bagai oba ke silnai ha kaham ga yaba ke leperi nai
kaham ke waisa khlai sai nya beji vibe song norok saimana na awang sokrang da thok hai ka awang bang ya thok norok saimana na hain ba ga ang kha awang hai awang sokrang na belai ke thok jago awang bang ni slai ya ba ke saka lai ba ke bono sarap saka motho beri nai phap thangya na ba gai phap thango hai pa no taisa lai re man ke kom thango phap hain ba gai lai ba ke bono sarap saka motho beri nai মোটামুটি রেডি ইংলি টংখা তাবো হর রখানং খাবো নাজি কবাকে হর রেখা এখো নাজি অবাকে ভাব এখো কোনো বেগে ফানো ভাব থাকি এখো নাজি এবাকে তাই খেবনো ছিলে নাংনাই তো শুধু আইং তৈছিনিং সাকা তৈছিনিং বনো ভাব রহনা নাংনাই আজাগানি বিনি ভাবাইনি প মুনাই 이건 아니야 봐 이게 밥 사가서 탄가 봐 ya cái cả ham cái một thông tin thì nó cái awang sokrang mai sana bagai tok bahan mosteng khanya hanai nyai kya naji tok bahan mosteng bo khai phono ga nong no awang sokrang mai sana bagai ya ba ke tok tabuk kaham ka sunya kham no tabuk ruk nai mosteng khanya bagai aba hai tok beshi tok rokhate bo sa khamu pia abo ka borola tok se manasio awang monoi tong sini hai ka ba awang kotugoi tong sini aba ke tabuk tok bahan mosteng khai tong rana nai sui tong kha ajike bono tabuk teiroi mothongoi haikaba rogirir kana gas hoke e bono tabuk rogirir kha potongra siten rokjagai Fajika tabuk awang bahai kha kisa calling nai laikara nakha bising roga bahai bongoi tongkha Kutung mata balogoi tongkha da gonta hai ngi tongkha bo songmani je hor mani ada gonta selaikia tau bom hai obostha tong nai gana kisa hologoi belai khe tongmani bagai ko phap belai khe phap hai tungo Madi kau bahai bini kau bahai nomnang thaka bini je abo ada gonta 40 minute hai kai thanga nabo je bono hor mane hoite egana je abo hin thaka pranya moning tongkha te kihisa te 5 minute hai rok kana pura moi thangbai chnai abo bisingo bokkiri simung mono tongsibo Ikana jika hama saya sa tatok thanga sawnya jinara bok khlai saimana na bini testi Ikana je abo sudo bini phap bai siming bo kiogoi ma thanga
Ani bagi directly tiri songman chalai ama ke songman ke belai ke thok. Yang top bahan muka hamkan aku tuh tongka. Tui si belai kabang ri jaka tui teh komrana nangmani top bahan rumah jagawa. Aja yang go top bahan rugui tong sini yang moso sup lagi na, moso supui mos teng kanya bagai ready kai tong kana awang bomun kaka thapa wono moso no sobiri sini. Tawo awang tomoni tangraka pagi pon tawo kisah karina lagi na. Awang kata tawo paranya 50 menit hairau kai tangana songmani. Ikan lagi awak ke moni tangga tawo no kari sinai. Umakia songmani ke tamu ke ler makalero direct tiri songman chalai bahai. Karon abo to bini phabai sing mufun mani hani bagai lero ama haike songmani ke ikana ni kahama thaga phaji ka tabok tok bahan bo moni thaga tabo jagawa mosol dengai mosol dengai sapulai sapulai jana bagai reti khlai sinai. Tabok awang munuan porewa thapao no mos no sobiri khai ko mos teng khanyan bagai gas ho mos ho sogman chlai thapao sogman ke belai ke thogo. Hake mosobo moni tangka ta phaje ke amno hol laisana kunia oke